Ang challenge natin ngayon ay jumbled words, name of animals, okay? Okay! Muna si Aika. Panalo ng 100 pesos. O, Aika. 5, 4, 3, 2, 1. Anak? Di alam, ikaw. Squirrel. Tama, squirrel. Chris. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Cheetah. Anak? Cheetah. Cheetah. Cheetah, tama. Nala. 5, 4, 3. Anak? Zebra, tama. 5, 4. Kangaroo. Kangaroo. 5, 3. Donkey. Donkey, tama. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Hindi alam. Ikaw. 5, 4, 3, 2, 1. Hindi rin alam. Ikaw. 5, 4. Leopard. Ano? Leopard? Mali. Elephant. Elephant. Tama. Elephant. Elephant. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hindi alam. Rabbit! Rabbit. Rabbit. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hindi alam. Hindi alam. Ikaw. Orange Street! Ikaw. 5. Hindi alam. Ikaw. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot, Angel. Hindi alam. Ikaw. Chris. 5, 4, 3, 2, 3, 2, mali, si Orchin, mali. Si Orchin, mali. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot, hindi alam. Hindi alam. Ikaw. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hindi alam. Hindi alam. Ikaw. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hindi alam. Hindi ba kasagot? Ikaw. Sige na, kaya niyo. Dali lang yan. 5, 4, 3, 3, unicorn. Animals ba yung unicorn? Sa fantasy lang yan eh. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hindi alam. 5, seahorse. Mali. Sino ba muli? Sino last? Sino last? Siya. Rabbit. Si Rabbit. Dyan. 5, 4, 3, 2, 1. Hindi alam. Last kay ano? Kay Ron. 5, 4, 3, 2. Hindi alam. Last kay Ron. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ano? Rhino, 5, 4, 3, 2, 1. Wala na. Tama sagot ay rhinoceros. Sayang. JM. 5, 4, 3, 2, 1, 0. 5. Sagot to. Hindi, octopus. Mali. Octopus. Okay ka. 5. Hindi alam. Ikaw. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hindi alam. Madali lang yan. Ikaw. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tusino. Ikaw. Ostrich. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Hindi alam. Ikaw. 5, 4, 3. Anak. Bonsai. Bonsai. Animals eh. Bonsai. Ikaw. 5, 4, 3, 2. Hindi alam. Bison. Tama. Bison. Alright. Napakadali niyan. 5, 4, 3, 2. Penguin. Tama. Diyan. Ikaw. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hindi alam. Dali lang yan. 5. Ano? Padrol. Mali. Rapdoll. Mali. Ikaw. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Dolphin na naman. Ikaw. 5, 4, 3. Hindi alam. Angel, madali lang yan. 5, 4, 3, 2, 1, 0. May sumagot na niyan kanina pero mali. Hindi alam. Ikaw. 5, 4. Anak? Leopard. Galing ah.
5, 4, 3, 2, Raccoon. raccoon. Oh, napakadali nito, Maika. Imposible hindi mo sagot yan. 5, 4, Puma. Puma. Tama, tama, Puma. Next. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hala, mais. Ang haba ng letra dyan. Haba ng words yan. Agaw. 5, 4, 3, 2. Hindi alam. Now. 5, 4, 3, 2, 1. Ang dali lang yan. Alam mo na. Yan. 5, 4, 3, 2, 1. Hindi alam. Madali lang yan. 5, 4. Anak. Hindi alam. Ikaw. Chimpanzee. Chimpanzee. Tama, tama. Next. Ron, madali lang yan. 5, 4. Ano? Koala. Koala, tama, koala. JM, madali lang yan. 5. Ano? Asin. Asil? Mali. Asil. Mali. Ikaw, ano? Ano? Seal, tama, seal. Angel, madali lang yan. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hindi alam, sayang. Ikaw. Hedgehog, tama, hedgehog. Nala. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Magkamukha lang yung dalawa. Sagot na. Wala na, hindi alam. Ikaw, Maika, magkamukha lang yung dalawa. May hedgehog. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hindi alam. Ikaw. Ano, Enses, 5, 4, 3, 2, 1. 5 kunor, mali. Ikaw. Hindi rin alam, ikaw. 5. Ano? Europin, mali. Hala. Purify. Hala. Purify. Europine, mali. Ikaw. Python pa. Python 4. Mali. Ikaw. 5, 4, 3, 2, 1. Porcupine. Ano? Ayun. Porcupine. Porcupine. Ano? Porcupine. Porcupine, tama. Porcupine. Last 5. 5, 4. Jaguar. Jaguar. Tama, Basic. Jaguar. Last 4. 5, 4. Gorilla. Mali. Di alam, ikaw. Angel, 5, 4, 3, 2, 1. Di alam, hindi alam. Ikaw, ano? 5, 4, 3. Tagorilya. May letter T yan, hindi yan gorilya. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hindi alam. Ikaw, Maika. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ano? Gorilliyat. Ikaw. Inceso. 5. Ano? Gloriat. Ano yun? Loriat? Para nagis pagkain ng choking, Ikaw. Tagorilya. Mali nga yun, Ikaw. Lagariot. Ikaw. Lagariot. Lagariot. Hindi alam. Ikaw. Lloyd. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hindi alam. Gulata. Orgilyata. Mali. Gulayat. Gulayat. Mali. Laskay. Laskay. Kanino? Laskay ron. 5, 4, 3. Tagorilya. Tama sagot ay alligator. Last 3. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Tran. Mali. Ikaw. 5, 4, 3. Hindi alam. Ikaw. 5, 4, 3. Madali lang yan, Angel. 2, 1. Ano? Seran. Ano? Seran. Mali. Ikaw. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Di alam. Ikaw. Ano? Crane. Ano? Crane. Yes. Crane. Tama. Crane. Last one na. Wala na akong tanong. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Di alam. Ikaw. Brave. Mali. Ikaw. 5, 4, 3, 2. Di alam. Ikaw. JB. 5, 4. Beaver. Ano? Beaver. Beaver. Tama. Babay na.